nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat pagi kepada semua keluarga Kopi Rohani, penggemar dan pendengar firman Tuhan melalui audio Kopi Rohani. Bersama kita selaku pembaca firman dan pemberenungan adalah Katekis David Kuriting. Selamat mendengarkan. Tuhan berserta kita sekarang dan selama-lamanya. Inilah Injil Kristus menurut Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Celakalah kamu, hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, hai kamu orang-orang munafik, sebab persepuluhan dari selasi, andas manis, dan jintan kamu bayar, tetapi yang terpenting dalam hukum Taurat kamu abaikan, yaitu keadilan, belas kasihan, dan kesetiaan. Yang satu harus dilakukan dan yang lain jangan diabaikan. Hai kamu pemimpin-pemimpin buta, nyamuk kamu tapiskan dari dalam minumanmu, tetapi unta yang di dalamnya kamu telan. Celakalah kamu, hai ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi, hai kamu orang-orang munafik, sebab cawan dan pinggan kamu bersihkan sebelah luarnya, tetapi sebelah dalamnya penuh rampasan dan kerakusan. Hai orang-orang Farisi yang buta, bersihkanlah dahulu sebelah dalam cawan itu, maka sebelah luarnya juga akan bersih. Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Shalom sahabat-sahabat penggemar kupi-kupi rohani. Semoga Anda semua sehat walafiat dan dilindungi oleh Tuhan walau di mana juga Anda berada. Injil hari ini merupakan satu teguran keras daripada Tuhan Yesus sendiri terhadap para ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi karena kemunafikan yang mereka tampilkan. Mereka dikecam keras oleh Yesus atas sebab mereka suka menekankan serta mempamerkan ketaatan mereka pada perkara-perkara kecil seperti membayar persepuluhan daripada penghasilan mereka. Namun pada masa yang sama mereka mengabaikan hal-hal yang penting dalam hukum Taurat, terutamanya dalam hal keadilan, balas kasihan, dan kesetiaan. Dalam hal ini, Tuhan Yesus mengibaratkan mereka sebagai gelas dan pinggan yang kelihatan bersih di bahagian luar, namun isinya penuh dengan hasil rampasan dan kerakusan. Saudara-saudari, dalam hal penguatkuasaan peraturan-peraturan, kita harus berhati-hati dengan mengambil kira serta mengutamakan hal-hal keadilan dan balas kasihan sesuai dengan perintah Tuhan dalam Yohanes 13 ayat 34. Seperti aku mengasihi kamu, dengan demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan kata lain, kita dicabar untuk berlaku adil serta berbalas kasih demi kebaikan bersama. Sebaliknya, menghindari sikap kemunafikan seperti ahli-ahli Taurat dan orang-orang Farisi yang dikecam keras oleh Yesus, di mana dalam hal membayar persepuluhan mereka tegas, tetapi dalam hal keadilan dan belas kasihan mereka abaikan.
Hidup berkebajikan merupakan satu amalan yang baik dan terpuji. Namun, satu perkara penting yang harus kita mengambil kira ialah bukan sahaja sekedar memberi persembahan dalam bentuk material seperti uang dan sebagainya, tetapi juga persembahan atau penampilan hidup kita yang harus berlaku benar dan adil tanpa dicemari oleh noda-noda kemunafikan. Oleh itu, sebagai murid-murid Yesus, kita juga harus berusaha mempersembahkan hidup kita sendiri dengan mengamalkan kebaikan di samping mempersembahkan tanda kesyukuran kita dalam bentuk material yang merupakan hasil kerja dan usaha kita yang benar, adil dan jujur. Sebaliknya, bukan daripada penghasilan yang melanggar hukum seperti hasil korupsi, hasil menipu, hasil pemerasan, dan sebagainya. Kita harus berusaha untuk menghindari tabiat seperti orang-orang Farisi, pemimpin-pemimpin dan agamawan-agamawan yang dikecam oleh Yesus, di mana mereka kelihatan seperti malaikat pada perwatakan, tetapi penuh kontroversi, ketamakan, kerakusan, dan sebagainya. Hidup sebagai seorang Kristen bukanlah semata-mata untuk mempamerkan diri kita sebagai pengikut Kristus sahaja, akan tetapi untuk sungguh-sungguh dengan zahir dan batin, physically dan mentally berusaha untuk menampilkan hidup sesuai dengan kehendak Tuhan dalam hal berlaku adil, berbalas kasih, serta setia pada Tuhan Yesus dan ajaran-ajarannya. Dengan demikian, semoga Tuhan terus membimbing hidup kita untuk terus bersikap adil, berbalas kasih, serta tekun dan setia, tekun melakukan kehendak Allah demi keselamatan kita dan demi kemuliaan Tuhan. Tuhan memberkati kita dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih kepada Katekis David atas firman Tuhan dan renungan sebentar tadi. Tuhan memberkati. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.